ni nih sungah i neih a diakdiak hi Isaac Refugee Conference tungtawn a nang i na muhkhiatna reflection suak ve maw, budget na lametna sang bangci zaw, bangci lo zaw ahi thial zong a, tua suak taktak a nang i mimal muhna ahi zong a kipawlna pan ahi zong no i kipawlna tawh bang dan a mu ci tua nong gensak dih nia. A masa in a Tedim Post in hici bang nong interview man un a lungdam ing. Kei ka min Kham Khan Suan Hausing hi in a, University of Hyderabad ah Department of Political Science a professor ka sep laitak hi in a, a beisa kum 20 le cih professor ka sep nung hi ta in a, tutung kong paina in a International Zomi Peace Conference ah keynote address ding le political forum ah i live discussion ding a ZIUSA te in a hong cial uh hi. Tua lo, hi International Zomi Peace Conference a kisai pen a kisam mahmah khat hi ci-in a ngaihsun ing. A hang pen i gam sungah Spring Revolution hong om khit ciangin a, a diakin a thautawite kikal a kitheihsiam lohna le i nakpi takin a kinopmawhna hong piang ahih manin a, hici banga ngaihsutna tuamtuam, ideology i ci hiam a, ahih kei leh party le organization tuamtuam, civil society hi zongin a, mun tuamtuam panin a Zomi omte kikaikhawm in a, i gam i nam cidam nadingin a tukhawm a i holim khop, i holim theih pen manpha sa ing maw. A hang pen kipumkhatna, ahih kei leh daihna le bitna pen i gam sungah ni khat ni nih, ahih kei leh kal khat sungin a hong om pah kha lo ding a, ahi zongin a hih banga holim khawm in a, kikum khawm in a, kingaihsutna, i awlmawh thute hi zongin mailam kalsuan ding tawh kisai i gelkhopte pen manpha mahmah ding hi ci-in a ngaihsun ing. Tua ahih manin a hih International Zomi Peace Conference ah thutanna resolution pawlkhat a kipass te bang a diakin a awlmawhna veina tawh kipass ahi a. Tua ahih manin a i mailam hunah i Zomi Myanmar lamah omte, India lam ahi zongin a, ahih kei leh gam tuam, gam puakan, Malaysia, Thailand ahi zongin a, Mizo gam lam ahi zongin a, USA, Germany, South Korea pana pai kawmte in a, hici banga i kikap khop, i kikupkup tih thute pen mailam hunah i lungsimah ngaihsun kawmin a, i nam i gam cidam nadingin a hanciam toto leng, hun khat ciangin a i gam sungah a bitna daihna hong piang hamtang ding hi cih kei lunggulh le kei lamet thu hi.